la Broccoli arong lo, 19 November arni si ke mati di, lasi yo pini ke 5 December anlo. Lasi la non har kipi apor lo, non 16 days lo, laso broccoli pini an ke. Lasi non har pipo pulo. Lasi la ke-e ahut hedi, mane papleng ahut-edetlo inghan hedi, la theklonglo ke di, la space la plengple lo. Lasi non la har pisi penang bak ke papleng nangpo. Lasi non har pini la har kipi a video si paklang pulo. Lasi non apor chelo har pining hedi, la pini pen 16 days lo mati di. Lasi pini la har pipo pulo lake. La ke ahut ta la papleng ahut mati di. Alamang lason lo jo la. Labang imirak ahut, imirak lo la to dap si-e lo mati di, lason papleng ahut lo. Anpar ke 16 days aphi lo tangte jo. Ari albang ke lanan thekpo, lasi non anpar ke har pidun nangpo. Lasi har ta chemical har kalilo, organic si pipo. Organic pensi lahai ahan pathepo pulo. Athema chemical ke use lo tangte side effect dokokji pusi expert atum ta thanlo mati di. Lasi lahai ahan abang ke puthak ta ili mena hem kecho aphan mati di, lasi organic pensi la pathepo pulo. Lasi ladak chainong hi pen longle si mix po, lasi dak thap thupo. La dak thap nangpo. Lasi non thappo pulo. Ahar abang ke lahai lo, labang ke lahai lo ahar ke, lake longle lo, la longle lo, longle dak ke mix tanglo, chainong hi ta dak mix-et lo hedi. Chainong hi mix-et lo, lapen labang chainong hi ahar lo, labang ke mix melo, chainong hi det lo. Chainong hi ahar lo la, akeban nangpo chainong hi hedi. Akimi ke ahan along pi apply along thilotji mati di. Ahan along pi thilotji mati di, lasi aban chainong hi nangpo. Ahar la mepik lo. Pen labang ke, lake thengpi arvo ahar lo. Lake chiripi arvo. Laso akreng hedi, laso ahar lo. Mepik lo lake neli arnisi bak mo paklang ponpo la thengpi arvo pen kosonsi ahar kebonai mata. La apor nangkok mati di. Lasi laso ahar lo, la neli ke-test tanglo, ke-apply tanglo. Choneng choneng ta mepik an. Ahan along hedi la thengpi arvo ahar hedi. Lalo lasi lahai si pi nangpo. La chiripi arvo lo. Okay, yo. Tum la ingduk ni ya lo. Ahar kedotang lo la, mepik lo la. Lahai mix si anpar pi nangpo. Sitame pini abang ke la broccoli along abang ke labang pipelo. Thengpi arvo pipelo, athema yo komchet lo di. Lasi mo neli special ahan along si labang pipo. Pini abang laso broccoli along abang pipelo. La, ada chainong hi pen longle ke mix tanglo. Anpar la chainong hi lo, lasi pipo. Pini abang ke di la-an le pita mepo, athema aphrang la pini ahut ta, ke-e ahut ta ke-mix tanglo mati di. Lapen liquid fertilizer ta neli pibom mati di. Lasi la-an ta choklo, ma paklang ponpo. Lalo lasi laso thengpi arvo ahar lo, chiripi athengpi arvo ahar lo, lapen isi alam abang ke lalo thengpi arvo, ilitum hedi, mane neli matha ateng di me kai kedet si keme pu. Athema me kai lo tangte thengpi arvo me kai tangte dak ami si dopik ke. Lasi laso ami ke air pollution ta mandetlo, lake ilitum kadokave ta chinilo. Lasi laso thengpi arvo mokha me thorthe ra yo lason ahar bonai pulo tangte hedi, lake ahan along thu mepik lo. Si lahai ahan, lahai ahar si neli pipo hedi. Lasi chemical use je pin, chemical ke, chemical fertilizer use je pinlo. Lasi lahai organic ahan si, organic fertilizer si neli kepilo. Lasi organic fertilizer le pita mepik alam abang jo lahai ke dei. Lake arvo pak jo. Lahai phulkobi, broccoli kadokave lo. Arvo pak thepikpik an. Lahai ke. Bari bokbok along lahai sitame mepikji. Lahai ke. Dak lo, kipiji abang ke la theklonglo ke dei, la dingroi rai lo alam abang ke. Si ke-or ta ke-orlo. Ke-or ta ke-orlo lapen har ta kipilo. Lasi laso stage ano tangte har pimelo. Or ta or romromlo. Lapen ladak last har pipe aphrang phrang. Pipe aphrang phrang asap sap hedi lason hedi. Asap sap parnu ko nanglo asap so hedi. Ingvoi phrui phrui nangpo lason hon. Lason ingvoi phrui phrui nangpo asap sap lahai bap mokha hedi. La har kepalut aphan hedi. Lapu ingvoi phrui phrui nangpo asap sap hedi. La thengpi, lahai bap do-olo mati dei. Lahai. Sap sap pu ingvoi phrui phrui nangpo. Lason ingvoi phrui phrui nangpo. Pare ahar dak lut saipo. Pare lahai thengpi, lahai jo la bap mokha isi hini en phrui phrui nangpo. Bap mokha isi hini en phrui phrui nangpo. Lason asap sap sur phrui phrui nangpo. Parnu o nangnelo, athak hedi la bap mokha ang pare re. Bap mokha re-et nangpo. Bap mokha relap nangpo. Pare ke la ahar lo mati dei. Laso ahar, la chainong hi ahar det si pipo. Lalo, laso chainong hi akreng hedi. La pipo anpar ke. Dak thor nangpo. Dak thok nangpo. Anpar ke kadokave ta, la kadokave ta pu pachemelai nangpo. Pamelai lap nangpo. Kadokave ta pamelai nangpo. Lasi ke-or ta ke-orlo lapen ke-or ta ke-orlo. Pen ahar ta pilo. Lasonlo. Lasonlo. Lasi la first chainong hi det, chainong hi ahar det tai-etlo. Lason le tai ta choklo, chainong hi ahar det first tai-etlo. Anpar non la. Non labang lake longle pen chainong hi mix tanglo mati dei. Anke laso athak hedi. Dak hedi labang. Labang ke ladak athak hedi, athak angko la tai dun thu nangpo. La sop la adang thepi an hedi, fill up et nangpo. Lason alam abang hedi neli asapso video paklang asoi joilo. Lasi la kadokave hedi, la longle athak sop cover la abangpo. La longle pen lason chainong hi mix tang laso ahar abang hedi. Labang cover la abangpo. Aphrangsi hala chainong hi det pilo. Pen laso athak ke la cover et nangpo. Lasi lasonlo alam abang ke la. Lason la pini la edet pen hedi. Okay, la edet pen pini an ke 16 days lo mati dei, lasi la an la apor tangte la ahar kepi ning aporlo, la arong ta dingroi rai pu mati dei. Lasonlo alam abang ke-or ta ke-orlo lapen ahar ta pilo, anpar mepikpo, anpar dak hedi langdung bom nangpo, lang non dungphit nangpo. Sitame langdung abang neli paklangklelo, lasi alam abang neli thanpon etlo, langdung nangpo, anpar ke mo hopta isi pen aphi ako liquid fertilizer hedi. Lasonsi pi nangpo, lasi liquid fertilizer ta neli organic pensi bonailo hedi. Mo ansi paklang pon thupo. Lasi la hopta isi aphi hedi, lason organic o liquid fertilizer abang pibompo. Lalo tangte arijal ke jo non theklonglo mati dei. Non ta ik sip lang mepik lang arvo thu ke la broccoli lo mati dei. Lasi halahai an halo halahai ta lo ke the arvo hedi thepikpik. Apu abang avelang he sitame mo Mo pu do ta neli update pon bompo. Hala heta asonlo. Neli kipi hedi jo. Mepikpiklo alam abang ke. Lasi ekdom pure organic lo. Lasi chemical fertilizer use ji pinlo. Lasi mena echo aphan ke mane hedi lasonsi choklem ponte alam abang cholongji. Lasi laso video lasi neli paklanglo. Lo haripi abang lasonlo alam abang ke. Lasonlo. La first chainong hi tai-etlo mati di. Lasi chainong hi athak abang la longle pen chainong hi kimix ahar abang hedi. La athak lason cover lap nangpo alam abang ke. Okay, lo. Okay, lasonlo. Lasonlo. La ahar kipi ma lasonlo alam abang ke. Lalo lasi pini abang neli la han along kosonsi ahar kipi nang ma laso video si paklang-iklo. Lasi langmesen pulote nanglitum la neli channel aphan subscribe iktha, pen like ta pi iktha, pen comment ta pi iktha. Lasi kadokave ta la kadokave aphan ta neli ahin pen la pini neli video kelangdun atum an aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Please pen like, subscribe and share iktha. Lapen comment pen de ho, kardom.